Kinong Hike School SSA hakalama jangka All Meghalaya SSA School Teachers Association kilami surok hakastep kakasantrik naitung araja arpuar bandawa na kasorkar jela ban plat no sisendon ya katulop keplas akut sanbanai kata nadu upnai rempang araja arpuar hadu upnai jelio araja arpuar. Shipor berkelai lum hakacaka yang kali Ahmad Additional Secretariat lawan ke jingkot yakran daki ufasak na puli ke sorkar jela hakabala khot lang ya ke Meghalaya SSA School Association MSSASA menyiapkan baik ikijing jungki. Nakaliang ba Aristotle C. Rembai, Presiden ke MSSASA, uluong ba ke Association ke yai baik ya ke jiki nadu ke katpatrik na itung araja arpuar namar ke jimam siso ke jikren wala ke dan ke jingkot ikran biang hakate ke terik. Mentakas ngi nakaliang jonging ile kendo i Secretary Education Isar R. Rapthap hakajing don lang jong i Deputy State Project Director Isar Andrew Wadri. Tikajing kendo jongi mentakas ngi kalong ka hadin ba kumbangila pila atip hingila bo ya ka deadline su government ma hado mentakas ngi khat santrik bahkan pen urlong ya sautli kimat jing dawa jongi kebanong kong kadai ban release all of 5 months salary arbnai kadai jong financial year arjar apoi arpoar jong benai February and March but lai benai jong benai April May and June kadai jong current financial year arjar arpoar arpolai. Number 2 kadiman jongi ka bangi dawa kalong enhancements of salary to all the SSA teachers. Number 3 to keep more budget provision in the state budget for Samagra Shiksha Abhiyan. And number 4 to shift and merge all the existing SSA teachers from State Implementation Society to State Education Department on regular basis. Tika jingwan jingdo jungi menta kalong ba menin janmit ngilayo ya ka phone call manakaliang jong ka government kala invite yangi for a talk haka level jong secretary education halor kini ki issues jongi to kai ka jingmi hadin ka jingi kendo jongi hadin ka jingya kren mo nakalian jongi kila pen sngeu ba kila request yangi ban yaisha RTO ban yaisha sa RTO ba kanwan kata kapisa na ka government of India na ka bantaban siu ya katulop jongi lai banai jong punai April May and June kata ka lai banai ro kamlong tikna kasyong hakajing dap jong kapisa lada kadap arbnai ki lada kadap lai benai kin ai lai benai lada kadap tang arbnai kin ai arbnai April an May jong mentau financial year arjar arpoar arpolai te hakabai dai pat jong last financial year 21-22 kila ong ba hatu menta kapisa kadang ne pe hapo state finance department there is no green signal at all for the kaya menta ka salary jong February and March kata kade number 1. Number 2 regarding enhancement kanero ki ong ba under process ma number 3 ya kani ka budget provision kanero ki ong ba under process they are still work out ya ka shifting ro ki ong under process kamu kai ka bangi kren baru minister haka santrik jong mentau benai kai ka outcome ka babi nang tu the same thing ka ba kalong menta ka sengi tingi ngila pensengau haki ba no we cannot ngimla ban pediang ya kai ka bana kaliang joki ka government ki pensengau hangi ngi penbenabe bangin ya be shakmat ya ka indefinite dana jongi ka ban sedang nado khat pratrik jom tau banai ka mun dado monde hang ne hapo parking lot jong ka additional secretariat nado khat wei chiteng men step ter ka ba continue both day and night kadi ngin ya be shakmat ni pentip sebaro kino hikaya si ba kilong ready ban yawan renti hakas ngi monde khat pratrik jong mentau banai hang te hapo parking lot jong additional secretariat hakapor kharwei steng ba ngin pen i ya ka protest jong ya ka jingle khunung khna jong kan ka government namar kumba ka menta ka supha wan ka yang isene la lor bangila suffer 6 month running without salary ki supulut ka ya ka baikali bangin wan hang ne bani kendo haba ka result kalong the same thing kai government progress haka bai dei bat kan ne ngim don ban comments ma kasong haka government ya ka kompen bet jong ka kumno ka penbet te haba ki khot ya kren mat khot education minister ne khot secretary ngingi wan namar ngi borom mo ngingi wan te ka kata ngim done ban comment sabai de kan mo kemudian ka jingkat long useless kemudian ni mentoi ngingi simbai kalong kumta ken don positive outcome nak ba ito pe shwa bangan wan siniro ngarang yo ka ka phone call na iwei parano hikaya jongi bana po ma korban nang te iklisa lanu ngan yo lanu ngin yo ya kani ka tulok mo at least ladang yo ar lai benar lanung in yo ngakali balai mo pikli kata ngong em namar ba ikon idon na po hospital namar yala dir dang sumi hospital mental admit sa ikon baka don ka operation haban le ti ila kali ken ti social e kino hika jing kum kita ke haban mat yaki jing nakada baka government ka delay ban release ya ka tulop jongi ndai tang kata ki bon ki wei ru ki parano hika ki bala phone ngi kelong in depression te
Itu 6 months running without salary. Kam dai ka kam ka pasuk. Marngi rungi dai ki human beings. Ki don sipon ki requirements jongi ki ga haban penbiang hajing hasem. Ngiro gi pang sitam ngiro gi don kam ya ka pam ka di bat kum ta ter. Tebi ka kani ka jing delay jong ka government nga iba kalong a part of torture ken yang as a teaching community, especially SSC teachers. Nakaliang ko All Meghalaya SSC School Teachers Association pad kalapan pau bakin up ya kejikran haka siningkong banwan kata hak hat pratrek noitung araja arpuar bat lada kejikran kam siso kiru kin peteng jingki. Nakaliang ngejongki kila promise na ka education department ki ong tang arbanai. Pihun nem. Em. Ya ba pihun tingin nilai kumno. Continue baik tu. Ni tang kawai ben ni keren nepi. Ba nomor ba nakaliang ada ka department ki ong mene ba barap thap o matang arbanai. Bat sa kawai ong ba insadon ya kata ka fund kepala asa jong ni financial year bala det. Bakin sa persyang ban siuno hadin ar tayo lai tayo kumut kala ban long lai benai la ni sau benai. Tinggi ya kata nyimla ban ngit. Ban ngimla ban yaisha ban yai apsu nomor bala sau benai san benai mentai ngila ap sakat no ngide benap lada ka kular ada kiwan yang hangne tin kular da ka jingtho man pensai ba ngide banyo tulop no sa hadin citayo ni sisi arsi ngin sange ya kata dipidang ya kata iya ya kata no konta to ngin sisim ya karai sibit langi nele kuno bat mentai ngin syong hangne hadu sibit jadmit ban ladon hiru ka jiong ba sibit jadmit kin sapentip biang ya ka ega kubor bakiyo bangi hadin nang tayang layo ya kata kubor ka bakado ngin sisim ya karai langin syong hangne nangin lay pai nangin lay kumno ngin sim ya karai lang jongpi kinongikai kamdai karai tang jong asimet ne kamrai jong spetri ne presiden jongi kinoyalam kini bandan ngajing ya teli kumba kiwi ya teli ni bene teli bangi de bene syong hangne bangi de ban sim ya karai barang ba hatak adu nalayo ya kata pisal ne ka bible ga jongi ngin salai shalaki jing shalaki caka sa ki jongi de kata ka de karai ka jonga ban sabon pong pi ban ngin ya but lang ya kata bagi de ban pediang ya kata kebahan layo hangteng ya ka result kebaya kendu hangteng ya syong de jan sikinta he kamban kenu ka result kumada kaling jungi yong ba datang arbana ngimla ban pediang dalile ru em ya katika tulop lane ya katika jingsiu na kaliang ta sorkar badila persngal hiro bayong ba mai bande in saphat biang yangi hakmat jo sias ban ya penbe ya kata la state government kala na ban pendap sa arbana kumut kanlong sau banai tinggal training up ni adu kesini kong la kalong kumno ru ngin sesim ya karai biang sa ka sini kong dia pedang ya kata ning siu jenjar ne kalau ada ngisiu jenjar ne ngin sesim karai ka bab kulum ya barok lang ngin syong ngin daya tai ba dalami nang ne chwa bang ngin nang ngin ya tai ba kumno ngin dele markam dei tangkarai jong asimet ngin di besim ya karai ka bobun ya karai jong piwi be dan hang de